Astellungen. A maache mer Play Online. Ech mengen duerno kommen d'Astellungen, wann ech mech net ieren. Serververbindung nicht möglich, ah, Netzwerkfunktion. Hm, wat war dat dann? Ech weess net, ob Dir dat och gesitt. Mee keng Ahnung, wat dat war. Okay. Hm. Okay, ech si gläich erëm. Ech gi just dofir suergen, dass ech e puer Zuschauer kréien. Dofir muss ech eppes maache goen. Dat dote schéngt iergendwéi net ze klappen. Is not available at all this time. Please try again later or visit. Ah, et gëtt iergendee Problem mat hirem Server wahrscheinlech. Hm. Soll mer eng... Wat soll mer da maachen? Eng Campagne? Ah nee, dorop hunn ech keng Loscht. Local Play. Wat hu mer hei? Ja, dat ass fir lokal, mee fir offline. Probéiere mer eng Kéier eng online. Also déi éischt Kéier wou ech probéiert hunn, ass et guer net gaangen. Vläit kennt een dee Problem och. Dann loosst mech et wëssen. Ah mee villäicht geet et elo. Okay. Call of Duty WW2. Ma ech hunn och deen neien, de Black Ops 3 oder 4, wéi heescht den? Keng Ahnung, ech weess net méi, well dat Spill interesséiert mech net esou. Et seet mer guer näischt. Ech hat eng Kéier gespillt an et seet mer guer näischt. Sou, wéi mécht een dat fir den Toun méi lues ze man? Hei Audio. Ah, vläit Game Volume. Maache mer do méi lues. Sou. Ech hoffe mir ginn nach eens. Sainte-Marie-du-Mont. Mol kucken, wéi ech eens ginn. Ech mengen, dat ass schonn säit, säit September, wou ech dat do net méi gespillt hunn, oder säit Oktober. Ja Méint, 4 Joer sinn dat schonn, nee net 4 Joer, 4 Méint sinn et schonn hier. Ok, wéi geet dat scho méi? Mä hat scho mol guer keng Waff ausgewielt, mengen ech. Ok. Ok, do sinn aner Leit, déi schwätzen. Ah nee, dat sinn ech guer net, dat ass een aneren. Ah, dat ass guer net déi, dat wat ech normalerweis spillen. Hardcore search and destroy. Let's go. Demolish their ordnance and crush the enemy supply line. We have the explosive. Ech wollt jo eng Team Deathmatch man. Oh freck. Oh freck. Okay. Ah, geht pro Ronn. Explosive on the move. Cease fire! Hardcore search and destroy. Demolish their supply line. Ech mengen et geet richteg weider wann nee also muss ech sou laang waarde bis e Team komplett eliminéiert ass. Sou mäin éischte Kill. A fir d'zweet lo gestuerwen. Okay. Wann der eis déi do kucken, kënnt Iech roueg mellen hei ënnen an de Kommentarer. Ech hunn extra den Chat ugeblent. Normalerweis blenden ech dat net während dem Stream un. Well ech dat, well ech fannen, et gesäit sou grausam aus. Regroup. Hardcore search and destroy. Cover me! Demolish their ordnance and crush the enemy supply line. We have the explosive. Enemy recon aircraft observed. Enemy recon aircraft observed. There's one in the open. Enemy is down. Explosive dropped. We have the explosive. Ech mengen ech blenden den Chat rem aus. Ech fannen et gesäit sou fuerchtbar aus. Sou, sou gefällt mir dat besser. Sou. Ah, dat ass scho vill méi grouss, vill besser. Oh. Duerch mech elo déi Ronn gewonn. Ah. Ech gläich erëm. Regroup. Hardcore search and destroy. Let's go! Demolish their supply line. So. Ähm. Da gesi mer wéinst eppes. Sou, geet weider. Ech mengen ech krut eng Noriicht vun der Playstation App. Kucke mer eis dat herno un. Zu wéivill si mer eigentlech hei? Ah, 4 géint 5. Zwee Kills, dat ass net schlecht. 3 Kills hunn ech gemeet an zweemol sinn ech gestuerwen. Explosive planted. Hm, do deet sech eppes. Ist dat wéi bei Counter-Strike? Bomm entschärfen, Bomm leeën. Round win. Mal mal kucken, wat fir eng Noriicht mer krut hunn. Eine Einladung. Du hast eine Einladung erhalten. Hey, joint du Party. Hallo? Bonjour. Ah, du bass dat. Okay. Ah, okay. Äh, Mess du es, soll ech an deng Lobby erakommen? Komm, maach du eng Lobby op einfach. Ah sou? Ah okay. Wéivill Auer? Ah okay. Du hues jo sou agestallt, dass dass een dech héiert am Stream, gell? Deng Part. Nee, du muss dat astellen. Du muss bei Party an da bei Einstellungen goen. Gell? Party-Einstellungen. Nee, pass op, da ka sinn, da sinn ech. An dann immer zulassen. Nee, nee, da gëtt, dann héiert, dann héiert een dech net bei mir. Da héiert een dech net bei engem Friemstream. Tipptopp. Hues op immer zulassen gemeet, okay. Genau, genau. Tipptopp. Bass du um gaang ze streamen oder wéi? Jo, ech hu mol live gemeet. Ah maja. Mol kucken ob dat eppes gëtt, well ech hu scho laang net méi live gestreamt. Ah ech streamen all Kéiers wann ech spillen streamen ech live. Ah ok. Weess net wat ech elo soll. Mee bei mir gëss de net ugewisen dass de live streams. Ah dann hues de d'Klack net iwwer, dann hues d'Klack net ugemeet bei mir. Dach dach déi ass un. Ah da keng Ahnung, da weess ech net firwat. So. Ah du hues dech souguer am Dingens gemaach. Jo hunn ech gemaach, wisou? De geil, ma dat gesäit de cool aus fannen ech wanns de sou am Am Spill, wéi dech wann ech am am Spill Spill wier, ablends. jo jo. Jo dat gesäit de geil aus. Mee och wéi meng Videoen um Gamertreffpunkt elo, hues de gesinn, duerch e Mm, ja komplett ja. aneren Hannergrond an ech si sou sou richteg dran, weess de. Ja da kucke mer elo mol. Zocks de och Zombie oder zocks de nëmmen Ech kann och Zombie Online? zocken, mir ass dat egal. Nei, also ech hues schon enke Zombie gespillt? Jo ech hunn dat scho gespillt. Ah ok gutt. Nee ech wollt lo just froen. Nee da spille mer lo bëssen online. Wa mer enker richteg Zäit hunn da spille mer spille mer Zombie. Ok. Freunde, Party einladen. Freck, wéi gesot, ech hunn dat Spill scho warscheinlech säit Oktober net méi gespillt, de WW2. Ech hat et éiweg net méi gespillt an ech hat lo déi, dat war déi éischt Kéier wou ech gestreamt hat. Gerappt. Ah sou. Éischt Kéier ugemaach, patsch alles ausernee gerappt. Komm da maan mer e Stream un, hëpp. Spiel übertragen. Mee ech si mer sécher, dass ech lo rem wäert mega ofkacken. Et ass ëmmer esou. Jo elo ech elo wou ech elo gespillt hunn, ech hat 3 Kills an 2 mol gestuerwen. A da waars de nach net laang an der Partie, oder? Ech war net laang an der Oder ass Partie. déi. War eng Zäitche Ah, gell, okay. kanns dech erënneren wou ech am Ufank gezockt hunn dat Spill, Aha. et war Katastroph. Dunn sinn ech besser ginn a lo hunn ech säit Oktober net méi gespillt. Mä et sinn der ganz vill, déi hunn opgehal. An wou ech gestreamt hunn, hu se mech op Facebook alleguer privat ugeschriwwen, Wéi, zocks du nach ëmmer WW2? Nee, hal op, dat ka jo net sinn. An ech, Jo wéi, dir hutt alleguer opgehal. Ech, also ech hu jo och opgehal, well kee méi gespillt huet, mee voilà. Nee, an Ech sech, hunn firwat wou wier ech. rëm WW2? Dat war wou s du eng Kéier gestreamt hues, Call of Duty WW2. An do hat ech Ja. op eemol och Bock gehat. Ech hunn haut souguer nach dru geduet, komm, da spille mer, spille ech och elo mol eng WW2. Well ech hunn och dat, Na, dat haut. neit Spill, Oh Black nee. Ops, wéi heescht dat, Black Ops 3, Black Ops Black 4, Ops dat, 4, ja, 4, jo, Black 4, Ops 4. 4, dat seet mer guer näischt. Ech hunn dat heiheem leien, dat seet mer guer näischt. Ech hunn et och heiheem, mee voilà, dat ass keng, dat ass komesch. Sou, ass Ass scho net un. wéi den. Bass du schon dran? Ech sinn dran. Ech war, ech schon un, ech Ah. brauch lo näischt ze man, dass du de Rescht mëss, Nee, ne? nee, ech man alles selwer. Okay. So. Ah, richteg wéi en Italiener gesäit mäin aus. Jo, du bass jo Italiener. Ma jo, dofir hunn ech et gemaach. Oh nee, net Kara, ah, huel Winter, Déngens, huel Ardennes Forest. Ah, Ardennes Forest, wat? Hei. Voilà, super. Ah, meng Kamera nervt do, ech hören selwer, ech gesinn emol net wat wat d'nächst Map ass richteg. Dach, elo gesinn ech Ardennes Forest. Ardennes Forest, genau. Ah, ech ginn ëmmer mam Handy ginn ech dann op mäin eegene Stream fir ze kucken. Ah, okay. Äh, Kommentarer, well soss gesinn ech net falls iergendeen. Ah, ech hu bei mir elo de Laptop un elo. Äh, Jo, ech hunn de Laptop och un, mee meng Frëndin zockt Sims drop. Ah, okay. Well elo iwwer, well ech hu lo virdrun Déngens Chat ageblent. Ech fannen, de gesäit sou blöd aus bëssen. Weess, wa ech de Chat Ja, ech, ageblent am ech Stream. hat en och, mee den Bildschirm gëtt einfach vill méi kleng an dat ass dat Bildschirm wat gëtt méi nervt. kleng. Dat nervt och, jo. Ech ka, ech haassen et schonn, wann ech Splitscreen muss spillen. Dat ass grausam. Jo, dat stëmmt, ha. Sinn dat déi Faffen nach vun domols, déi ech. Ja. Ah, hei. Sou. Komm mat no riets, komm mat no riets. Well wann s de lénks gees, dann bass direkt Fudder. Si stinn do mat de Sniperen. Ah, okay, ech kenn déi Quad. Ass frei. Blenden no vir. Ass dat mat de Fändelen hei? Ja, ja. Oh fuck. Okay. Ech muss rausfannen, wéi een sech elo erëm leet. Entweder ah, Rondel okay. oder äh, den Analogron. Ech hunn d'Rau, ech hunn, ech hunn d'rausfonnt. Wat Rondel oder Analog? Rondel. Ah okay, well ech hunn mat Analog, ech hunn äh, ech spillen mat der Astellung taktesch, also tactical. Okay, oh mäin éischte Kill. Ech hunn der schonn zwee. Ech hunn der scho 4. Oh fuck, oh dat war schlecht. Sinn ech bal hei Vullefudder gewiescht. Vullefudder. Oh! Oh, wou schéisst deen? Ah, do! Oh, déi war viru menger Schnëss. Ech hunn net gesinn. Okay. Hei si bei 10 0. Okay, fir een, dee scho laang net méi gespillt huet. Nee! Mä elo ass 10 eent, wéi et sech unhéiert. Nee, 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 nee. Oh nee, oh fuck. Dat do war Jicken. Oh, ech muss hei bleiwen. Wiers du eng Sekonn méi fréi gewiescht, dann hätt ech eng komplett Artillerie an d'Ladder kritt. Okay. Oh nee, fuck! 12 1, du Wichsgriffel do, Mann! Putain, war ech op 12 0, da kënnt dat dommt Stéck Schäiss do. Verdammte Schäiss! Wat hei bei Call of Duty immens wichteg ass, ëmmer uewe lénks op de Radar kucken. Ganz, déi ganzen Zäit muss du kucken, wou déi rout Punkte kommen. Ah jo, dorunner muss ech och, muss ech och rëm dru winnen. Ech hu mer guer net méi dru geduet, dass mer Ja, Radar muss du hunn. déi ganzen, déi ganzen Zäit muss du kucken. Dat ass den A an den O bei deem Ganzen. Gutt dass de mech erënners. Ech hat dat komplett vergiess am Ufank wou ech ugefangen hunn ze spillen a meng Stats déi waren ëmmer keng Ahnung 3,20 oder oder 5 5 35 weess ëmmer esou an ech dat do ka jo net sinn. Dunn hunn ech ugefangen ëmmer méi op de Radar ze kucken. Ja, sech einfach dru gewinnen, einfach dreckt. Dat ass wéi Ja. bei Counter Strike, do ass de Radar och immens wichteg. Äh, jo, dat stëmmt. Kuck, lo de Feinde Radar an dat ass guer net gutt. Zack. Nee, natierlech muss ech nolueden, wann 3 Stéck do sinn. Dat ass ëmmer esou. Dat ass jo kloer. Dat ass ëmmer esou. Gëtt näischt Neies. Pass op, do kommen der. Schéiss eng Granat op A. Voilà, do ass iergendwou een. Oh, nice. Yes, endlech mol e Kill rëm. Ech hunn 18 3. Hei, den éischte vun hinnen och hei, an ech hunn Killcam. Bratsch. Ah, si mo. Ja. Bababatsch. Gëtt ëmmer dee Beschte gewisen an der Killcam, gell? Nee. Das ass jo sou. Nee? Nee, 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 dat war esou, wien dee beschte Kill hat, mee dat ass net méi esou. Keng Ahnung wat se gezwafft hunn, mee et ass net méi esou. Okay. Oh. Fein, ka meng Eeër lecken hei. Am Bunker. Ah merde, ech hunn dee guer net gekillt kritt. Dat ass net schlëmm. Dee läit nach ëmmer hannert de Fässer an et ass nach ëmmer een am Bunker. Ass ëmmer net dout? Ah, dat ass een aneren, deen nach Nee. lieft. Ah, dat sinn der 3. Dat ass dat, wat ech gesot hunn. Hätt ech eng Sniper gehat, hätt se warscheinlech kritt. Och wann ech net esou gutt si mat der Sniper. Mee ja, voilà. Se sëtzen einfach do, weess de, se waarden, dass de laanscht leefs an da bass de weg. Ah, dat sinn der erëm. Déi sinn ëmmer op der lämmeschter Plaz. Voilà. So. Ah, d'Sau ist schon ëmmer da. Leck mech, du Wichser. Net op B, net op B, net op B. Oh, natierlech op B. Gott sei Dank sinn ech net gaang. Ha. Okay, ech mierken, do ass eppes Ja, lass. putain. Dee Visor, dee geet mir déck op de Sak. Dat ass den éischte vun hinnen. Na, mee et ass net schlëmm. Sou bal ech meng 3 Care Packagen hunn, Oh, schon ee dann huet se gesinn. näischt méi ze mellen. Dann huet se iwwerhaapt näischt méi ze mellen. Voilà, ech hunn se. Sou. Ja, natierlech op al. Putain, dee Visor, wat hat de ganzen Zäit Artillerie? Wat leeft mat deem? Ah, komm, gëff Gas. Komm, komm, Fallschirmjäger. Ja, Fallschirmjäger, ech gi geckeg. Do si mir mir entgéint gaang. Wie war dat? Okay. Wou sinn se? Äh, keng Ahnung. Voilà, hei d'Fallschirmjäger. Dat hutt der dovun. Dumm Afen do, Mann. Ah, ja. Boom. Verzeih, hä? Firwat sinn déi lo hannert? Firwat sinn déi hannert eis? Blöden Arsch do. Voilà. Ah, meng Fallschirmjäger sinn nach ëmmer do. Mee dat ass net alles. Déi do sinn aus dem Pak. So, lo komme geschwënn enker meng richteg Fallschirmjäger. Oh, wien, oh, dat. Ah, ma ja. Schéiss aus dem, wann s de gesäis vu wou se erofkommen, schéiss aus dem Himmel of. Okay, äh, si mir si scho Dat ass laanscht. gutt. Ech hunn, ech hunn ee kritt. Dat ass gutt. Mir mussen déi sou séier wéi méiglech frecken. Well da kënne meng erëm geschwë kommen. Bass du nach bei B? Ech sinn gestuerwe grad. So. Okay, ass net schlëmm. Natierlech, du kanns mech dach klibberen. Ja, ma ja. Ah, déi Fallschirmjäger musse weg. D'Sau huet der nach ëmmer iergendwou lafen. Yes, ech hunn de leschte gekillt. Also mir mussen anhuelen lo. Ja. Muss op de B. Ah, sie ginn op C gespawnt. Ah, Dir sidd dach sou Jickentriwweler. Mir mussen bleif bei B, lee dech du hin, lee dech op B. An dann direkt op C, komm, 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 direkt op C. Voilà, well si hu lo drëm den A. Ja, pass op, riets, riets, riets. Okay. Wat ass dat da fir een? Hei, du blöden Aarsch. Putain, verarsch mech dach net! Ja, dat ass fäerdeg, d'Partie ass eriwwer. Ah, du blöden 40 14. Ja. Putain, den aner ass besser gewiescht. 48 9. Du Wieser, Mann, wat leeft da mat deem? Ech wollt FIFA géint dech spillen, mee ech mengen de FIFA hunn ech komplett desinstalléiert. Ah Ah, nee, deen hunn ech nach, deen hunn ech och souguer nach drop, FIFA 19. ech si och um, ech muss deng drop hu well si um gaangen Turnéier ze spillen. Ah sou, jo ech hu schonn éiweg, FIFA hunn ech schonn éiweg net méi gespillt. Ok, wéinst sinn et leschte ginn. Mee geet. Wann ech lo kucke meng meng Stats, déi sinn net sou schlëmm, wou ech ganz ganz am Ufank gespillt hunn. Ja mee ganz am Ufank has de zwee Kills an 20 gestuerf, dat ass Ja awer och. normal, ech war net besser am Ufank. Du muss den Spill gewinnen, wann ech lo gäff Black Ops 4 spillen, ech wier genau sou grausam wéi wéi am Ufank hei, dat ass. Ah Black Ops 4 ass scheessen, dat ass dat seet mer dat seet mer guer net, iwwerhaapt net. Also ech Dat do muss Spill, soen. ech war zwar schlecht hei gell, vun Ufank un ganz schlecht, Ja, mee et huet mech well et faszinéiert dat grausam Spill. ass. Ja. Weess firwat ech Well dat Spill well kaf et hunn? well et Zweete Weltkrich ass wahrscheinlech. Nee, duerch dech, well s du ganz Zäit gesot hues, kaf Ah Call of sou. Duty, Call of Duty, Call of Duty. Hues Call of Duty kaf? Dat huet mech sou Wéi genervt, dass ech gesot. kaf hunn an dunn Wéi huet mir gesot. gefall. Ja, mee kuck hei, hei si richteg Mappen dra, weess de, déi et wierklech ginn. Kuck, Aachen, dat ass direkt iwwer d'Grenz an Däitschland. Ja, ja. Weess de, dat ass, du hues eng Geschicht hei an deem Spill. An bei Call of Duty Black Ops, weess de, ah nee, dat ass, ech hunn deen Zukunftsschäiss guer net sou gär. Nee, das war, ja, nee, ech hunn dat och net gär. Ech hunn iwwerhaapt, iwwerhaapt gär esou Zweete Weltkrich-Atmosphär, ech fannen dat gäil. Also, jo, ok, soe mer esou, deemools war et bestëmmt net gäil, mee Nee, d'Spiller domols sinn wahrscheinlech einfach net, gutt nee. gemaach. Mee just eng Fro, du hues et op Däitsch, gell? Ech hunn et op Däitsch, jo. Ech Mee hunn du op kanns et, Englesch. du kann, hues du deng Playstation op Englesch? Nee, dat ass op Däitsch. Du kanns et net änneren, Ah, okay. d'Sprooch, well ech hunn Okay, déi. nee, well du konns nämlech, wann s de d'Spill kaf hues op Däitsch an du has d'Playstation op Däitsch, kanns de et op Englesch astellen. Da kann, mëss de d'Playstation einfach d'Astellunge komplett op Englesch an dann hues de d'Spill op Englesch och. Ja, ja. Dann hues, da gesäis de och, An ähm, jo, okay. Dat ass jo och e bëssen anescht wéi déi Däitsch. ja, si komplett aner Kommentarer. Dat ass. Okay, et fänkt scho Nee. gutt un. What? Nee, du Wichser, Mann! Ah, firwat? Firwat sinn ech sou dämlech? Ech wosst ganz genau, dass e kënnt. Wat maan ech? Ech maache Schäiss, deen ech soss ni gemaach hätt. Oh, awer gekillt Dat krut. wat, dat, dat, den eenzeg wat mech hei um, um Spill nervt ass, ech krut bis lo nach keng Atombomm. Ne? Ech war, nee, ech war, du muss 25 Null maachen, nëmme mat der Waff. An ech war bei 23 Null oder 24 Null war ech gestuerf an méi no Ah, sinn ech ni komm. oh, Fränk, dat reegt Mee natierlech voll op. du, also ech kann der soen, wann s de sou wäit bass mat den, mat der Waff nëmmen d'Leit ëmbruecht an du hues, du bass net eng Kéier gestuerwen, du hues een Adrenalin an der, däin Mhm. Häerz dat, dat pocht der aus der Broscht eraus, dat ass verréckt. Ech schwéieren Okay. der, dat ass verréckt. Géi mat dengem beschassene Schëld. Ja, du bass e Wichser. Kuck, lo war ech rëm bei 8, 2, weess de. Ah, dee schäiss Visor, deen ass rausgaang. Dat ass ganz gutt. Hei, dommen Aarsch. Géi mat dem verfickte Schëld, do veraarscht de mech gär, oder wat? Natierlech. Ja, keng Muditioun. Wisou bl ah, Mann. Hei, huet der mol eng Dron. Nee, dat Spiller, ech spillen et wierklech immens gär. Jo, ech och. Ech och. Ech muss och soen, elo wou ech spillen, wéi gesot, ech fänke vläicht un, mee et mécht mir Spaass. Mir gefält dat déi iwwerhaapt. Lauschter, wéi ware mer ganz am Ufank, wou mer Counter-Strike gespillt hunn? Ah, mir, mir waren Noobs. Noobs? Noobs ass guer keen Ausdrock. Mir ware wahrscheinlech déi schlechtest Spiller déi et ginn, ausser Team Virus. Jo, dat stëmmt, ausser Team Virus, si ware méi schlecht wéi mir. Si waren de Penis a wéi huet deen aner geheescht, Mann? De Penis an keng, deen aner weess ech net méi. Déi ware richteg schlau Ah, Boppen. nee. Also nee, dat, mir ware wierklech kriminell schlecht bei Counter-Strike. An dono, wou mer eist Team awer haten, dunn ass et gaang. Et ass besser gaang. Et ass. Also mir hunn eis zesummen agespillt an dono bei, wou mer dee Prodigy als Map haten, do hu mer all eenzelne Wénkel auswenneg konnt, wou s de, wou s du d'Géigner gesäis, wou d'doudeg Wénkele sinn, dass si dech net gesinn an hei, dat war einfach. Mee Déi Nic waren Storm, agespillt. du iers dech, do war een dee war méi schlecht wéi mir, dee war beim Lux Clan. Oh, dat war dee, wéi Wéi huet heescht dee da scho méi? geheescht? Du weess wien ech Ähm, mengen. ja, ech weess just net wéi, wéi, de beschte vun hinnen, dat war den Twix. Twix war Ähm, gutt, jo. Äh, jo, den Twix an de Ghost, déi ware gutt. Mee wee war deen ultra Päifekapp do? Deen huet souguer, weess de, aus der, aus dem T-Spot, weess de, am Dust 2, huet dee vun der Glock bis an d'Double Doors versicht een ze killen, weess de, Jo. erof. Ech wee, nee, ech weess net méi, wéi dee geheescht huet. Ech weess Ech och net weess méi. nach, den, den Trapeklon, de Pater, de Knäpper, de Ghost, ähm, den, wéi, den iRobot ass jo dono nokomm, den Twix De war do. Q-Bot, jo. Jo, Q-Bot war deen, net iRobot, Q-Bot, stëmmt. Wéi war dat? Ja, ech kommen Also, wéi och net gesot, méi ech op den kenne se Numm. praktesch, ech komm, ech kenne se praktesch alleguer nach mam Numm, awer. Ja, wann, wann, wann een et seet, da, da fält direkt an. Jo, ganz sécher. Mee wéi gesot, Do war mer, do war mer schlecht an, ah du Aarschgesiicht, du Camper. Ech soen, wa mer hei gäfe méi oft zesumme spillen, weess de, da, da wiere mer am Team och besser. Ja. Mee lo huet een halt e bësse manner Zäit. Jo, mee domols Counter Strike, do hunn ech, do war och, ech hat och dee Virdeel, ech war domols am Chômage domols. Bon, Virdeel kann een dat net nennen. Nee, Virdeel also fir d'Spill, jo. fir d'Spill, jo, soe mer sou, fir Virdeel fir d'Spill. Jo. Bon, elo, weess de, ech hat och Zäit, ech schaffen all Dag vu 6 bis zwou, weess de, ausser ech hunn duebel Tournée. Mee Soss awer kann ech, kéint ech reng theoretesch all Dag spillen. Jo bei mir ass jo och Sach sou gell, ech hu net nëmme Counter elo net nëmmen elo Lives, ech hu jo nach Gamertreff, ech probéiere mir hunn nach zwee aner mir hunn nach zwee Sponsore fonnt, kleng Sponsoren, sou Gamingladen aus der Belsch, déi si prett all Mount ee Spill, also sou eppes eng Klengegkeet verspollen, jo aus Baassel an dann nach eng Déngens aus Klierf, dat huet ee Teamkolleg vu mir fonnt, déi wären och prett all Mount e Präis auszestellen. Mee du hues jo och eppes gesot mat de Clubautoen, eppes gesot. Wéi leeft dat do? Ech weess, dass si jo Jeton spillen, verspillen, mee mee soll ech mech do bei där Fra do mellen oder wéi ass dat? Nee, also mell dech bei, dat ass meng Frëndin am Fong. Ah, okay. Jo, a wann s, du muss mir einfach just Bescheed soen. Si free, also hatt freet nach eng Kéier seng Mamm, well si ass am Fong de grousse Patron. Ja. Si, si iwwerhuelen dat iergendwann. Mee si, Seng Mamm ass nach de grou nach ëmmer de grousse Patron an voilà, hatt schwätzt mat senger Mamm lo de Weekend. Jo, am beschten An du schwätz virdrun, weess de, fir dass et och jo, sécher ass. kloer, Well mir natierlech. wëllen och de Leit keng Verspriechunge man, well wa mer Dat dat do stëmmt. wierklech do. En Ofkommen, wa mer wierklech do en Ofkommen, wa mer do eis do wierklech eens ginn, Gamertreff an an déi, jo, eben déi, déi Firma do, gell, an da wäert ech och kucken, dass, dass dat wierklech regelméisseg ouni Ënnerbriechung leeft. Ech wäert och nach weider Leit astellen, weess de, wann ech eng Kéier ewechfalen, dass dann en aneren Gamer vun der Woch mécht zum Beispill. Also ech wäert dat ganz seriö huelen. Dat ass ëmmer gutt. Mir wäerten, wat ech ka ginn, dat ass, ech kann an all eise Facebook-Gruppen Werbung maachen, och se op Titelbild erwähnen an och am Spill an ab und zu och sou Reklamm maachen. Jo, dat wier gutt, wann een esou Reklamm och mécht. Et ass e risen Ënnerscheed ob et e Präis gëtt oder net. Wéi gesot, ech hat jo domols Kaztreff op Facebook, wou ech Admin war, déi gréisst Kazgrupp vu Lëtzebuerg, a wou do och bemol, an do war och ee de Restaurant Alen Tuerm vu Miersch, wou déi bis am Spill waren mat Gewënnpräis, mat Bonge verspille gell, all Woch. Do hu vill méi Leit matgemeet direkt. Dat ass jo normal. D'Leit, déi sinn interesséiert un engem Präis. Sou, wann et e Präis gëtt, maachen d'Leit mat. Wann et näischt gëtt, da soen se, Pff, ech hu jo näischt ze gewannen, firwat soll ech do matmaachen? Ginn der, Dat déi ass esou. matmaachen, mee awer net sou vill. Jo, genau. An da gäff ech zum Beispill bei Gamertre-, Gamer vun der Woch, gäff ech och net nëmme 4 Stéck zum Beispill erauspicken, mee zum Beispill 8 Stéck, zum Beispill. Well dann ass et éischtens, d'Spannung ass vill méi grouss an zweetens, d'Leit déi maache méi mat, well se op Chance fir ze gewannen hoffen, Jo, weess de. an ech wëllt och de System do ännere mat der Qualifikatioun, well déi ass e bësse schäiss. Jo, Just déi éischt deen ass 4, schäiss, deen déi ass éischt schäiss. 4, dat ass, dat huet guer näischt méi mat Gamerwëssen ze dinn, weess de. Nee, am Fong net, am Fong huet dat guer näischt, dat ass einfach, herno réits de jo just nach, weess de. Jo. Weess de einfach, nee, Mee et ass bon. net, mol net dat, d'Qualifikatioun mengen ech, weess de, déi 4 éischt, déi, déi 4 éischt richteg Äntwerten, Ja, déi dat, dat qualifizéiere ass. sech. Dee System ass, dat muss ech iwwerdenken op jidde Fall. Du muss de, also du kënns jo och, reng theoretesch kéint der et maachen, déi 4 éischt, déi iech privat schreiwen, sou. Mee do ass lo erëm de grousse Feeler, jo, hei, de Pol an den Damiano, déi si Kollegen, hie seet einfach, den Damiano war den éischten a fäerdeg. Dat ass erëm ee mega Nodeel, weess, da kënnen d'Leit Behaaptungen ënnerstellen, dass Dir d'Leit auswielt, weess de, sou à la tête client, sou Oder bëssen. mir man dat, Dat ass oder och mer, schäiss. oder mer d'Qualif-, ech hu mer iwwerluet, d'Qualifikatiounsronn, weess de, per Livestream se ma-, ze maachen vläit, d'Qualifikatiounsronn. Dat kanns de och maachen. Da kann, An dass an mer do e wann s de Spill de Leit. maachen, dass mer live mat Le-, Lei-, dass mer live mat de Leit d'Rätsele maachen, weess de, mir schwätzen an d'Leit Jo. schreiwen, weess de. An dat geet da sou eng Stonn laang an déi, déi dann déi meescht Punkte gesammelt hunn, déi 4 Leit, déi kommen dann an d'Show. Dat kanns och maachen, dat ass och eng gutt Idee. Well a sech dee Konzept bis Gamer vun der Woch, deen ass guer net schlecht, ha, och dat mat der Show Dat ass an esou mega weider. gäil, ech fannen dat mega gäil. Dat ass gäil. Hues d'Show ganz kuckt? Hues du och dech selwer héieren? Ja, ja, ech hu mech och héieren. Ech hat jo lo, ech war, ech war déi ganze Zäit um waarden, dass der sot, jo de Gamer vun der Woch vu leschter Woch, ech hunn dee vu leschter Woch nach ëmmer esou, putain ech wëll matmaachen, weess, also ech war jo qualifizéiert, Ja. ech hunn déi ganz Zäit op dee Schäiss gewaart, mee et ass näischt komm. Nee, am Moment ass de Peter, ech weess net ganz iwwerleeën, muer ass An der Samschden, Vakanz. muer ass Samschden, Sonnden, ka sinn, dass ech awer vläit, ah, kucken, dass, dass ech dat awer elo nach dës Woch maachen, éier de Pit kënnt, fir dass mer am Méinden direkt déi nächst, déi, déi nei Ronn kënne maachen, weess de. Jo. Am Méinde weess ech zwar, weess ech net ob ech matmaache kann, well ech jo schaffen. Dat ass Oder ech schäiss. souwisou iwwerleeën, vläit schonn bei der nächster vläit schonn de System ze ännere vun der Qualifikatioun, dass dat amplaz Méinde moies um 6 Auer moies déi 6 schnell, déi 4 schnellst Äntwerten, dass dat einfach méindes owes d'Qualifikatiounsronn ass live, dass mer mat de Leit e Rätsel maachen. Jo, well wann zum Beispill, ech soen déi éischt 4, déi méindes moies um 6 Auer äntweren, weess de, an ech soen vun, ech weess net, 1.000 Leit, déi Dir do hutt, ne, wann der do 4 moies um 6 schaffen an 800 oder 996 schlofen nach, dann hu 4 Stéck matgemaach, déi aner 996 hu jo mol keng Chance Ja, mee dat huet jo gehat näischt, iwwerhaapt. jo, dat huet jo guer näischt mat Gamerwësse méi ze dinn. Et huet och, am Fong huet et wierklech näischt. Dat eenzegt wat do Gamerwëssen ass, zum Beispill wéi der gemaach hat, wéi ee Spill ass dat, an dann war dat Paper Mario oder wat war dat fir Gameboy, ech weess net. Ja. Weess de, dann weess, du weess jo dann wéi ee Spill et ass, dat ass Ja, ja. zum Beispill Gamerwëssen, mee wann s de da muss. Einfach déi 4 schnellst, dat ass. De System ass einfach. Et konnt, also d'Idee ass richteg gäil, mee Dir hutt et schäiss ëmgewandelt, soe mer esou. Just, äh, da, am Fong ass et jo just d'Virronn, déi schäiss ass. Jo, d'Virronn ass am Fong schäiss, mee, mee dat ass mol net schlecht fir den Ufank. Dat ass schäiss lo aktuell esou, gell? Am Nee, nee, Ufank war nee, et cool, also ech mee lo fannen, muss ech wierklech dat iwwerdenken, ass jo alles. wierklech. Jo, du muss, dat ass einfach de Feinschliff, dee feelt. An dann deemno wat fir eng Zäit s de post koum, letz gëtt déi lescht Qualifikatioun hu ech um hallwer 12 gepost, wou déi meescht an der Schoul waren, schaffen, do bal kee Mënsch matgemeet gehat. Mä an der Mëttesstonn ass et och schäiss. Ech ech Am géing et beschten ass et owes owes, maachen. jo jo. Jo, well moies schlofen d'Leit oder si si gestresst fir op d'Aarbecht. Mëttes entweder se iessen an se hu keng Zäit fir op Facebook ze kucken oder op Youtube oder wat weess ech wou. A jo voilà, an owes dann sinn déi meescht virum Computer halt, dat ass esou. Jo, mä dat hunn ech och Erfahrung gemeet. Mech wonnert zwar, dass ech lo net méi Zuschauer hunn hei am Dingens, well domols ech jo mat puer Leit, dat ass schonn eng Zäitchen hier, do hu ech ëmmer, ok, ech hunn och e bësse méi Reklamm gemeet gehat, ech hu lo just op zwou Plaze Reklamm gemeet, ech hat do vill méi Zuschauer op mengem Halt fir de Livestream. Stream. Jo jo, wann ech e Livestream gemeet hunn, ech hu mat Leit Mä ech hunn elo. interagéiert. Ech weis mol eng Kéier Stream war richteg krass, do hat ech mega vill Leit am Stream gehat. Mä ech hunn elo net een eenzegen dee mer nokuckt, ech kucke mer selwer no. Jo ech hunn och keen am Moment. Jo. Ah mir ass et egal, weess de. Si kucken wann se doheem sinn oder sou kucken se no, dat ass mer schäisegal. Also et ass mer schäisegal ob se elo kucken oder an enger Stonn, weess Ja de. ja. Mee dat, ech fannen Mee et just schäiss dass halt keen do ass, weess, schwätz mat der selwer am Fong. Dat ass dat eenzegt wat bëssen kack ass. Ah, looss mech aus der Fënster, du Aarsch. Picken! Oh, merci. Komm, huel mer de Bären. Pass op, hannert der. Okay, ech sinn dout. Oh, ech krut en net mat der Zäit. Schnell, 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 fort hei! Nee, natierlech kritt e mech! Ech hu missen nach ukucken, wéi ech gekillt gouf. Ja. Ech hat lo bësse Werbung gemaach an lo krut ech 5 Abonnente méi. Ja. Jo, ech hat gesi bei dir, deng Abonnente si geklomm. Jo, ech hunn der lo 25 amplaz vun 20. Och de Metz méi mat, ech weess net ob s de Video gesinn hues, wou mer mat engem de den Interview gemeet hunn, deen huet och Abonnente gewonnen gehat doduerch. Wéi heescht dee wierklech? Du kanns mer et schreiwen wanns de et net soe wëlls, mee ech, dee kënnt mer mega bekannt vir. Dass, ech kann der soen wien dat ass, dass den Daniel vun Déifferdeng. Ah nee, dat, nee okay, da kenns de net, well et kënnt mer mega bekannt vir. Vum Ausgesinn hier? Jo jo, vum Ausgesinn hier. Natierlech hockt deen nach hei uewen am Haus. Do ass een an der Fënster. Mir mussen doranner. An der Mëtt vum Haus. Do ass een an der Fënster. Ok, Mëtt vun Dee der geet déck op Haus. de Sak. Ech huelen hunn hei uewen. Ja, hei do wou ech Granat geholl huet. Ah, ma da kënnt. Du blöd Stéck Schäiss, wat s d'eent bass. Natierlech. Kuck se hunn déi ganzen Zäit Jagdpiloten, Jägere an Féck. Kuck der dat un! Ah dee war hannert mir! Ech hunn dee mol guer net gemierkt. So dee Video mam Interview, has de has den Ufank bësse gesinn vum Interview? Vu wéi engem? Vum dem Matt's Play. Play do? Jo ech hunn dee ganze gekuckt. Hues ganz gekuckt? Ah déi ass gutt gemeet den Ufank, nee? Den ass richteg gutt gemeet. Ech fannen dee ganze Interview ass gutt gemeet. Ah deen ass och, och de och de Youtuber deen ass bësse speziell, dat ass een deen deen hält kee Blat virun de Mond. Jo dat ass mer opgefall am Video. Mat senge Minecraft Spillen a wat spillt en nach fir. Minecraft, mécht vill Saachen och iwwer real life mécht deen. Ah jo stëmmt. Ech hunn virdrun hunn ech dee guer net kannt, ech hunn deem och en Abonnement do geloss. Ah ok. Ech loossen alleguer deenen lëtzebuergeschen Streameren loossen ech een Abo do. Jo esou maan ech, ech maan dat och. Mir hunn der vill ze wéineg. Well wa mer eis vernetzen an zesummenhalen, et muss eng Kéier ee kommen an d'Responsabilitéit iwwerhuelen. Ja, mä da gi mer grouss. Weess de, an eis vernetzen, dat dat ass keen Nodeel. Et ass och keen Nodeel, weess de, well da gi mer e bësse méi grouss. Wa mir nëmmen, jo nee deen ass schäiss, och wann e schäiss ass, gëff him en Abo. Jo Vun de sécher. Lëtzebuergers gëff him einfach en Abo, dat ass dach schäissegal. An ech si dee selwechten Denker an der weis wéi ech. Ah nee, dat weess de, ech hunn och lo deen een Däitschen do, deen ech, wou ech der gesot hat, weess de, den Joker. Du hues mir eng, ech meng du hues eng Kéier erwähnt deen Numm. Deen vun Twitch, jo. Mat deem, ech kucken him och all Kéiers no an all Kéiers ginn ech bei hien an de Stream, ech schreiwen him privat an da soen ech, hei maach e bësse Werbung an hei an do an hie seet dann all Kéiers, hei gitt op Youtube, kuckt him no an hei an do, lo hannerloosst Aboen. Et huet zwar nach keen en Abo hannerlooss, mee iergendwann dann soen d'Leit, putain deen ass sou oft am Stream, d'Leit do kenne mech och scho weess de. Iergendwann kommen se an da soen se, ok mir loossen him en Abo do an dann voilà, dann hunn ech déi Aboen. Und dann hunn ech och déi äh, hunn ech och däitsch Aboen op der Säit. Ja. Wou ech einfach méi Leit erreechen wéi op Youtube bis elo, dat ass wann ech op Facebook-Säit e Video eroplueden, weess de, wou ech, ech mengen du hues déi och Ah, ja. gesinn, an dann kommentéieren d'Leit, do erreechen ech am Moment déi meeschte Leit. Ma ech Weess wann ech froen do, guer net. wat sinn, wat sinn är 3 Lieblingsspiller, du, vläit kenns du déi Video, wou ech sou Ja, schwätzen. ja, ja. Ech hat d'lescht Joer hat ech nach e Video vun der gekuckt wous Op de Facebook? FIFA gespillt hues, nee op Youtube. Ah wou ech FIFA Du gespillt hues hunn. jo FIFA géint een aneren an du has de Match scho fäerdeg gespillt an dann hues de esou richteg voller Leidenschaft geschwat, dat war esou gäil. Jo d'Leit fannen cool, also mir si jo zu 16 an deem Turnéier an si fannen all flott, si hunn all déi Video gesinn an mir hu mech geliked. Ech fannen cool. Ja ech giff ech giff mech anscheinend och richteg unhéieren wéi Kommentator anscheinend. Ja. Ah natierlech, natierlech, dir dreckeg Aarschlächer déi der sidd, putain! Trau dech net. Du blöd Stéck Dreck! Stierf un Aids, Mann, dat do kann dach net sinn. Dann huet sa mäi verfickte Fläschenbomber. Yes, deen ass dout. Ah, ma jo. Voilà, kuck, elo kënnt e Fläschenbomber. Voilà, dat war mäin. Bleif ënner Daach, dee kënnt 3 mol. Jo, et war ze spéit, ech war scho matten dobaussen. Nee, da géi elo raus. Nee, nee, elo Ech kënnt e sinn dout. Fläschenbomber. Géi raus. Jo, da war ech, Äh, da sinn géi, ech duerch géi een anere ran, gekillt pardon. ginn. Bleif lo do, bleif lo dobannen. Komm hei lénks an den Tunnel oder mir egal. Op alle Fall bleif net dobaussen. Okay. Normalerweis kënnt en nach eng Kéier. Okay, ech si bannen am Haus. Ja, ech bleif bannen. Okay, do war nach een am Haus. Ech war net alleng. Nee, dofir sinn ech an, an déi kleng Höhl do gelaf. Déi Map hei ass wierklech grausam. Verarscht dir mech oder wat? Ah, si wierklech sou gutt an der Reaktioun. Wéi? Si si wierklech gutt an der Reaktioun, d'Leit. Du muss wierklech eng gutt Reaktioun hunn. Ah jo. Ech behaapten souguer nach méi wéi am Counter-Strike, behaapten ech. Hei muss de méi Skill Ah hunn wéi am jo, mee dat Counter-Strike. ass, jo dat stëmmt, mee dat ass well s de d'Manette hues. Wann s de dat hei um Computer géings spillen, bréichts de net vill Skill. Mee déi meescht Mee Leit, spillen bei déi dat um Computer oder op der Playstation? Dat kënnt ganz drop un. Et gëtt jo och nach Xbox an hei an do. Ech soen just, mat der Maus a mat der Tastatur hues de eng méi héich Präzisioun wéi mat der Manette. Jo, dat ka ech mer och Ech hunn déi denken. zwee jo ech hunn déi zwee gespillt an dat ass einfach esou, mat der Maus an der Tastatur bass de einfach méi präzis, well mat den Joysticks, du muss wierklech genau am richtege Moment stoe bleiwen, weess de, well wann s de bësse weider gees mam Joystick, dann dann ass d'Waff net genau um Géigner. Du muss Ja. einfach eng roueg Hand hunn. A voilà. A bei Counter Strike, dat dat gäilst bei Counter Strike ass, deemools zu has de jo nach. kee Wafferéckst, also kee grousse Wafferéckstouss. An d'Waffen déi ware roueg, weess de, du konns net zilen, du hues net missen zilen, well s de et net konns. Dat ass einfach Ja. däi Fadenkreuz a fäerdeg war et. Dat gëtt et hei net. Hei, also du hues schonn däi Fadenkreuz, mee du brauchs, ja wat ass wat? Ma, scho rëm? Du léiss déi nëmme buppe, Mann. Wou hues iergendwann hues de do 30 Kanner. Hatt spillt Sims déi ganzen Zäit, Schwangerschaftstest, Schwangerschaftstest. Okay. Ah, et ass erëm schwanger. Yeah, ech kréie erëm Kanner. Woohoo! Ah, du bass och am Spill drop. Ja, et huet eis ganz Famill, also hatt a mech, an dunn, ja, krute mer Kanner. Natierlech, dat éischt waren direkt Zwillingen. Okay. Hatt huet Spaass domat. Soulaang hatt Spaass huet, sinn ech frou. Jo. Wat? Gëtt ee Bouf? Jo, ech hoffen, et gëtt ee Bouf. Sou. Ah, oh, Flak Tower. Oh, Flak Tower hunn ech gär. Oder ass, nee, dat ass Po, Dat Po, ass Pointy Hog. Point, Pointy Hog ass ënnen mat den äh, Krateren, mat den äh, Ja, dat ass déi, déi ech Schlagwierfer, gär hunn. Bunkeren. Na komm, dann huele mer Pointy Hog, well s du et bass. Ja, dat ass jo och scho gewielt. Wat ech just schäiss fonnt hunn hei am Call of Duty, dass de keng kee Clan konns richteg maachen. Du konns net hei am Spill däi Clan selwer maache richteg. Jo, ech hu och gemierkt, och wann s de op der ESL, op der ESL Site gees, gell, Ja. do, do bidden se iwwerhaapt kee Call of Duty un, wa ech mech net iere, gell? Nee, nee, nee. Deen hei net. Virun een, zwee Joer gouf et dat, mee dat hu se iergendwéi wechgeholl. Dat ass schued, dat ass Ja. wierklech schued. Ja. Sou, dann, ma ech lafen direkt no lénks. Ech ginn si direkt bei C fëschen. So, deen ass dout. Ah, du blöden. Da schéiss hä mat der Bazooka! Du bass mir wierklech een klengen Dildo, Mann. Ja, ups, pardon. Wien ass da lo hei nach a mengem Stream? Een, deen net mat mir schwätzt. Een, dee mir net Moie seet. Okay, ech hunn een erwëscht. Oh nee, oh, da ginn ech genau da laanscht schéissen. Bei C, bei C. Okay. Okay, dee vun C, dee vun C komm ass, deen huet mech gekillt. Schlëmm, hier nach een. Komm. Natierlech ass der hannert eis da Pita, Mann. Dat do. Wat hu mer elo rëm fir ee Lowbob-Team hei? Kuck mer deen un! Oh no! Dat do, nee. Pass op, pass op, Granat! Ja, ja, ech gemierkt, si fort, si war, dat ass just gewiescht. Wou ass deen? Si war do wou ech wou ech higelaf sinn. Dat war mer kloer, mee ech. Déi scheiß Opklärungsfliegeren die ganze Zeit. Wat kennt den dann hei? Verarschst du mech oder? Wien ass da bei mir am Stream? Deen, dee mir wierklech net Moie wëll soen. Also. Ja, da kommen se zu zwee. Ma ja, fein Kontakt bei denger Mamm. Voilà. Ey, dat do, dat ass wierklech traureg. Ze campen iwwerall. Ze campen iwwerall. Kanns mir mol de Sak kraulen, du Aarsch. Da komm raus do. Natierlech ass der hannert mer. Halftime. Alpha Time. Ah, sinn nach zu 4. Ah, nee, das sind, ah, das sind sechs. Du warst ja doheem, gell? Ja, ja. Das kinns du net Playstation spillen, gi ech soen. Voilà. Wieso? Ja, einfach so. Ech hu grad sou dru geduet. Ah, nee, ma bei menger Frëndin hätt ech zwar och kéinte spillen. Ja, als Mee Playstation haut hunn einfach ech mat. awer. Nee, nee, se hat huet selwer eng. Hat am Fong huet hatt se fir Netflix ze kucken. Okay. Mécht net immens vill oder fir DVDen drop ze kucken. Playstation spillt hatt am Fong keng. Okay. Dofir notzen ech se wann ech bei him sinn. Wann si net grad Fernseh kucken, dann notzen ech se fir ze zocken. Oder wann si kucken, dann spillen ech halt um Computer World of Warships. Okay. Dat musse mer och mol erëm iergendwann eng Kéier ufänken ze spillen, ha? Jo, da kënne mer, wéini hunn ech denke fräi, well ech gi lo Méinde an Dënschden hunn ech Méinde vläit lo manner, Dënschden hunn ech Zäit, do hunn ech guer näischt am Plang, guer näischt geplangt. Maja. Ech hunn och geduet, gell, bei eis an der Ingame-Grupp hu mer vill Counter-Strike-Spiller. Aha. Bei eis an Ingame. Mir si vläit eng Kéier zocken, livestreamen, direkt an der Facebook-Grupp selwer direkt. Ma ech hat Counter-Strike. jo, ech hat jo gefrot, du kanns ee Public Server maachen anscheinend. Jo, also ech, dat hunn ech matkrut. Ech hat gesi wou s de déi Fro gestallt hues. Jo. Anscheinend kann een ee Public Server maachen. Mee wéi gesot, da bréichte mer. Leit, déi wierklech reegelméisseg spillen an net elo soen, jo, jo, an herno hu mer e Public Server un der Bak pëschen an da spillt kee Schwäin, weess de. Nee, also fir dat, also ech hu jo domols een an d'Lafe krut, sou ee Public Server, gell, Ja. wat s du muss maachen am Ufank, wéi gesot, am Ufank, wann s du eppes grënns, du hues net vill Leit, am Ufank, Nee, huele mer muss un, mir selwer zwee, spillen. huele un, mir zwee maachen elo ee Clan op, am Ufank wäerte mer, Ja. soe mer den éischte Mount, wäerte mer wahrscheinlech zu 3, 4 hin an hier klunschen. Ja. An Ganz dono kënnt sécher an dono souguer. kënnt dat bemol op engem Coup bemol, wann s du dech wierklech bekannt gemeet hues, du muss vill Werbung maachen, du muss dech permanent profiléieren. Ma dat ass jo mëttlerweil net méi schwéier mam Gamertreff. Nee, dat ass net schwéier, mee dach, oh, trotzdem, ech, domols hat ech lo kee Gamertreff, mee domols war d'Steam-Gruppen, weess de, Ah, domols mee bei de mat. Steam-Gruppen, dat war awer net esou wéi. Nee, nee, dat ass egal wou et ass, ob dat Steam-Grupp ass, Facebook-Grupp, et muss een d'Leit oft opmierksam maachen drop, an do geet vu selwer dono. Mä wéi gesot, ech hunn, ech sinn och an däitsche Facebook-Gruppen, och vu Counter-Strike, do kéint ech och nach mega vill Werbung maachen. A weess awer, wat s da muss bedenken nach, ech hu e lëtzebuergesch Public Server, dat ass vill méi schwéier Ja, gewiescht, weess de, dat ass wéi elo vill eng, méi wéi schwéier elo eng e gewiescht. däitsche Clan grënne oder eng, en erfollegräichen lëtzebuergesche Public Server, dat ass vill méi Ja. schwéier. A gleef mer, do hu ech vill dru geschafft, datt dat dat War och ginn ass, wierklech wat et vill. war. Mä wéi gesot, mir ware moies, ech ka mech erënneren, wou ech, deemools sinn ech jo nach an d'Schoul gaang, an ech war moies, bevir ech an d'Schoul gaang, ech hat um 8 Auer Schoul, sinn ech um 6 Auer opgestan, hunn ech annerhallef Stonn Counter-Strike gespillt, an d'Schoul gaang, du sinn ech vun der Schoul um 4 komm an um 4 Auer sinn ech dunn direkt op de Computer gaang, also et war hallwer 5 an net 4, an direkt rëm weider gespillt. Do hunn ech och vill gezockt an domols hat ech jo kee Gamertreff, sou Nieweprojeten, ech hat Nee. nëmme Counter-Strike, weess, nëmme Counter-Strike. Dat war, putain Mann, dat war, dat war krass Zäiten. An dat Bescht, dat war net dat Balleren, weess de, dat ass net dat, wat do mengen déi meescht Leit, oh dat ass nëmmen dat Balleren, wéi hat se virum Computer. Ja, Nee, ja, dat war déi ja. ganz, dat war Du déi hues de Community einfach, ganze weess de. Clan, déi ganz Community ënnerhalen. Déi Dat ass Ënnerhalung. guer net sou einfach, wéi een ëmmer mengt. Nee, dat ass net dat, wat, wat, weess, wat Erfolleg, wat, wat ausgemeet, mee dat ass déi, déi Gemeinschaft, déi mer waren an déi aner Dat war Clans, eng weess grouss de. Famill. Dat war eng grouss Famill, souguer déi net bei eis am Clan waren, mat deenen hu mer eis verstan. Ja. Dat war alles Bei eis, einfach. bei eis, dat war einfach, dat war familiär. Dat war net sou wéi du gees an en däitschen Server, du gees ran an dann ass fäerdeg. Nee, dat, dat war eppes, dat war eppes komplett aneschters. An een huet deen anere kannt, och wa mer op eemol Ja. vill Leit kennegeléiert hunn. Dat ass awer een deen anere, dat war eppes, dat war speziell. Ech hunn dat cool fonnt. Ech hunn wierklech, war eng schéin Zäit. Mir hate jo och Leit dobäi, mat deene mer heiansdo eng Diskussioun haten. Ja, mee selbst dat war e cool Zäiten. Mee dat, weess de, dat, dat huet einfach dozou gehéiert, weess de. Ouni Diskussioun war et einfach net dat wat et war. Dat war dat einfach Liewe bruet, alles dat, dat Positiivt, dat Negatiivt, de Sträit, Streit mat de Luchsen, Sträit mat de, kenns nach de Residence Clan, Residence hunn ech genannt. Resistance, jo. Resistance. De, de Clo, de, den Joker hat jo, de Patrick, deen hat jo domols de ganz, de ganze Clan do gebannt aus dem Server an déi hunn, a si si bei mech komm an an déi hu gebieden, datt se erëm entbanne giffen, si giffen sech och packen. Ja. An an de, an de Patrick huet domols engem seng Vakanz verschass, well de Patrick deen Ja, een deen. gebannt huet. An deen oh jo, du hues meng ganz Meng ganz Vakanz Vakanz ass verschass. verschass. Dat war net witzeg. Meng Vakanz ass verschass, et bannt mech. Ech hunn, ech hu vill Leit begnodegt. Weess dat wéinst si soen, de Patrick war dee Béisen, ech war dee Gudden. Ja, dat war böser Kopf, guter Kopf. Dat war scho Ja. witzeg. Ah, mä de Patrick, dat, deen hat och seng gutt Zäiten. Dee war och. Wann s de en kannt hues, ech hunn, ech kennen hie och perséinlech, net esou gutt wéi s du, mee ech kennen hie och perséinlech, war ee ganz feinen. Ja, Also privat net. ass ganz, ganz fein, dat ass, dat muss ee Hien hat loossen. mech souguer, ech ka mech erënneren, ech hat deemools an der Fiels geschafft als Kach, Hien hat mech eng Kéier, ech hat kee, guer keng, kee Moyen op d'Aarbecht ze kommen, a huet hie mech souguer op d'Aarbecht gefouert an Ah d'Fiels. sou, cool. Mhm. En ass mech op Ettelbréck siche komm, huet hie mech op d'Aarbecht gefouert. Dat wäert ech och ni vergiessen. Ja, dat ass, dat ass e coolen Gest, dat. Dat war wierklech, ech wier soss net op d'Aarbecht komm an dat wier, dat war wierklech mega vun him. A wéi gesot, mir haten alleguer eis, eis cool Zäiten. Jo. Oh, flott. Mee Counter Strike ass och eppes, dat, dat sinn 10 Joer hier, geschwé sinn 10 Joer am Lux Tigers, dat war, dat war Mee, Mee 2009 war dat. Ja, Dat weess genau. ech nach. An do hunn ech jo iwwerluet, ech mengen ech hat dech drop ugeschwat, Ja, wann dee Mount Jubiläum ze kënnt, maachen, dass mer esou sou. kleng Jubiläum mat deene puer Leit, déi ech zesumme fannen, Mhm. dass mer e bësse gemeinsam zocken, Counter Strike Source natierlech. Ja, do kanns de lo net de Go huelen. De Go. Ech wier wierklech prett de Go och aktiv matzespillen, mee voilà, dann dann wëll ech awer och rëm esou wéi deemools, wéi mer dat deemools Bei de haten. Lions, jo, bei de Lions kann ech och verstoen, well wann s de lo einfach esou zocks, kuck mol, ech soen ech spille lo Go, Ass ech langweileg. et ass langweileg, weess de. Vläit ass dat Et well ass mer ze vill langweileg. verwinnt ware mat de Lions vläit. Wat heescht hei verwinnt? Dat war net verwinnt, dat war selwer alles opgebaut. Du bass an de Server erakomm, du hues Musik héieren, alleguer déi déi Dénger do, Ludicrous Kill, Headshot an dat ass jo, dat muss jo och alles astellen. Dat ass net, du méchs e Server op an déi sinn all, déi déi Sounds déi sinn do. Nee, du muss dat alles Muss astellen astellen, an dann jo. hues de Ech hat jo och déi speziell déi Maps rop. lëtzebuergesch Lidder, Jo, jo. dat war déi Kach, Kéis, Bounen, Schlupp, weess de, dee ganze Genau Schäiss dat do. kann ech nach Du erënnern. war, ey, Vergiess et, dat ass, dat sinn Zeenen, du bass op de Server erakomm an du hues dech einfach gefillt wéi, Wéi zu wéi Lëtzebuerg, wéi doheem. doheem. Genau, wéi Voilà, doheem, du sees wéi, genau richteg. dat ass, ech hunn dat cool fonnt. Oh, direkt en Triple Kill, sou, mir sinn zu 3, verarschs du mech da komplett lo oder wat? Ech ka mech nach wéi oft erënnern, gell, dann ass ee bei eis op de Server komm, gell, mir konnten jo all bei matenee schwätzen am Public Server, oh geil, hei Ja. si jo lët lauter Lëtzebuerger. Ma ja. Och moies am Bus, wann s an d'Schoul gaang bass, am Bus hunn se iwwerall iwwer dech geschwat, also iwwer dech, iwwer den Iwwer Server, weess de. Server geschwat, iwwer An Lëtzebuerg, ja, ech dann, ka mech erëm, mäi Brudder huet mir och erwähnt, zu Gréiwemaacher am Bus, Schoulbus, do hunn se, ja. do hunn d'Leit sech gestridden. Datt et e Server gëtt an déi eng déi hunn dat net gegleeft, déi eng hunn dach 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 et gëtt e lëtzebuergesch Server am Ech Counter-Strike. ech hunn dat sou gäil fonnt deemools. Mee bon, wie weess, et muss jo net komplett riwwer sinn. Et heescht net, datt, soe mer einfach, Den, den, de Léif, dee schléift. Dee De schléift. Da roude kann Léif, een, dee schléift kann am een esou Moment. eppes ähnlech maachen, gell, esou e bëssen déi, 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 déi Stil, mee natierlech 100 Prozent d'selwecht, dass ech do, mech do 100 Dat Prozent geet asteigen, net dat, méi. dat kann ech net méi maachen. Dat eenzegt, wat ech ka maachen, dat ass, weess du, esou eppes wéi, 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 wéi en Ënneroffizéier astellen do, weess, deen dat fir mech leet oder Jo. keng Ahnung. Ech géif esou eppes hikréien, ech weess dat, ech hu scho vill Saachen hikrut. Ah, wéi gesot, dat ass, du kanns jo och matzocken, mee Matzocken, dat, jo ech sécher wäert ech dann verstinn, och oft matzocken, mee esou, mee ech bräicht dann een, dass, deen dat fir mech do geréiert. genau. Oh fuck, dat do war awer Logiken. Et ass jo net, dass de muss sou wéi deemools Dag a Nuecht matzocken. Ech wäert och net Dag a Nuecht do sëtzen, dat geet jo net. Nee, muss Weess jo de, kee sinn, ech deen hunn Dag an Nuet, awer, muss jo keen sinn, nee, deen Dag an Nuet, mee een, deen, deen, deen och ab und zu voilà. matzockt, weess de, an d'Leit zesummenhält. Wéi gesot, dat kanns du jo och maachen, mee et ass einfach, du muss denger Community, denge Leit, déi, déi spillen, Einfach ze begräife ginn, dass de net all Dag kanns do sinn, well s de Aarbecht hues, du hues Famill, du hues en Haus, du hues wat weess ech, weess de, deng privat Saachen. Deemools, dat war einfach vill méi einfach, well s de eben am Chômage waars. Chômage, Mee net zum nëmmen Beispill. dat, mee net nëmme Chômage, mee ech hat, ech hat kee, ech hat, ech hat nëmme Counter-Strike, weess de. Voilà. Lo hunn ech Gamertraf, ech sinn an engem Lux-Turnéier, wou ech matgeréieren, well ech sinn do och Co-Admin an der Lux-Liga. Vun vum FIFA 19 Okay. Turnéier, wou et och Präisser ze gewanne gëtt, vu 16 Leit, déi musse mer geréieren. Jo. Wéi gesot, et ass einfach, du kanns dat jo geréieren, du muss just denger Community soen, hei, ech sinn net déi ganzen Zäit disponibel fir nëmme Counter-Strike, du hues aner Projeten a fäerdeg. Wa se dat net verstinn, da si se einfach blöd, da si se net dofir gemaach. Mee wa se dat verstinn, dann ass jo alles ok. Ech menge wann wa mer nach ëmmer d'Lions hätten vun deemools an du gäfs hinne soen, jo ech maachen e bësse méi lues. Ech sinn nach ëmmer disponibel, awer halt net all Dag. Déi géingen dat all verstoen. Do wier wahrscheinlech een oder zwee, déi géingen e bësse meuteren, mee do wieren awer 90 Prozent vun de Leit, déi géinge soen, jo, mir verstinn dat. Mee de Problem ass mol net dat, gell. De Problem ass, d'Leit hu vill no mir gefrot, jo do Problem, jo ech gi mat deem net eens. Et war vill Kannerei. An et ass da éier, éier Jo, dat, wat mee ech mengen, weess de, een deen dat fir mech voilà. geréiert. Wann et nëmmen dat ass, dat ass jo kee Problem. Mee ech hu gemengt, dass du wëlls, dass een dee komplette Clan geréiert. Een deen dat, jo, Alles een deen, mécht. oder puer Leit, déi dat fir mech geréieren, weess de. Fir, weess wa sou Problemer gëtt, well et si permanent Leit, ganz éierlech, ech hat all Kéiers Déi Leit, sief et Kanner. Leit vun eisem Clan oder ausserhalb vun de Clan, weess de, déi hunn sech op Ja. mech verlooss. Zum Beispill, dann huet, dann heescht, huet geheescht, oh, de Patrick huet ee gebammt, oh, deen do ass frech, kuck mol do, kuck do, weess de, d'Leit hu sech op mech verlooss, weess de. Dat ass eppes, wat vill Leit net gesinn hunn. Et si vill Leit, déi sech verlooss hunn op mech, wat ech och gär gemeet hunn. Jo, Wéi deen huet een jo do, och Spaass Oh, meng gemaach. Vakanz, meng Vakanz ass Ja. verschoss. Ah, mee dat sinn, ech soen, dat si Kannereien. Dat ass lo net, datt dat lo Prioritéit an mengem Clan huet. Ah, mee dat gehéiert och dozou, Kannereien. Dat D'Leit, gehéiert dozou, well mee wären se, voilà, well dat net, well, wéi gesot, mir musse méi gescheit, als Leader muss de méi gescheit sinn. wéi de Dat Member jo. oder wéi den Teammitglied, well wären se méi gescheit wéi d'Leaderen, da wären se selwer Leaderen. Voilà. Äh, do So. hues de honnertprozenteg Recht. Ja, mee dat ass, dat ass esou. Du, du muss ee, muss, muss na och Kanner ënnerhalen. Sinn déi, déi d'Community ausmaachen, hä? Ja. Ech wëll jo net uginn, mee kuck mol mäi Score. Ech kucke mol. Jo, da, du bass ëmmer ee vun den Éischten. Ech wëll Wäert net si dech net méi uginn. dobannen? Du bass Ah dach, ah dobannen. dach, ah déi huet just War am e Ufank elo déi Feeler. 3, jo. Genau, war einfach e Feeler. Oh, komm. 4, 4, net Also ech, schlecht. ech wier frou, wann ech hei gäff elo meng Atombomm kréien. 4 Kill, 4 Deaths manner a 2 Kills méi. Oh Do wär dran. nee! Du wëlls mech verarschen duerch eng Granat! Du hues wierk nee, duerch eng Granat! Verarschs du mech da lo komplett oder wat? Kuck, dat ass dat wat ech déi ganzen Zäit mengen, weess de. Dat mécht mech sou rosen. Lo spillen ech bommeméisseg, weess de, sou wéi ech ëmmer gespillt hunn an dann ass kee Schwäin am Stream, Mann. Dat ass dat wat mech rose mécht. Dat gesinn d'Leit net. An da wann ech mat, wann se mat mer zocken oder wann, wann ech, wann der, wat weess ech, 10 nokucken, weess de, da spillen ech wéi eng Krätsch. Dat ass ëmmer sou. Oh nee, nee, Handschrift net. Do ass ee bei mengem Päck. Géi no hanne, géi no hanne, géi no hannen. Dat ass ee bei menge Päck. Vergiess et, dat ass mäin. Dat ass gutt, merci. Hei, du kriss, du kanns och een huelen, wann s du wëlls. Okay. Du kanns och déi zwee huelen, vu mir aus. Äh, wéi huelen ech Sinn der. dat? Hat ech eppes Laang iergendeppes Quadrat haut? halen. Laang Ma Quadrat maachen ech. halen. Ah, okay. Lo geet et. Voilà. So. Hunn ech d'Vorräte geteilt hei, hei. Voilà, sou. Kréien se nach e Flächenbombardierer ran. Einfach nëmmen for the fun. Ah, leck mech. Géi ënner Daach. Ja, sinn ënnerwee. Na, dat ass just wéinst dem Flächenbombardierer gewiescht. Äh, wéinst dem Jagdpilot gewiescht. Well mäi kann dech net treffen. Das ist eine Bonne, meine ich. Ah. Ja. Guck, da kämpfen se wie kleng Krätschen, weißt du. Dat do, dat ass einfach, dat ass eekleg. Komm endlech aus der Fënster do raus, du Aarsch! Ah Mann. Weess de wou ech wou mer dat hei aktiv gespillt hunn ne, do hat ech meng meng 5 Leit mat deenen ech ëmmer gespillt hunn. Mir mir wosst mir sinn einfach sou am Rudel gelaf weess de. Ja. Du du wosst genau wat deen aner mécht genau op der Map weess de. Jiddereen hat seng kleng Roll. Ja. Do do bréichs de keng Angscht ze hunn dass ee vu riets kënnt oder vu lénks. Well s de wosst, dass deejéinegen seng Plaz gutt verteidege kann. An déi spillen alleguer net méi. Dat ass dat, wat, dat ass dat, wat ech vermëssen. Ja, hir Interessen hunn sech geännert, dat ass dat. Domat Si muss een ëmmer spillen halt, rechnen. dat ass einfach, dass si spillen den neie Call of Duty oder si spillen den Apex Legend do. Dee wollt ech zwar och ufänken, mee voilà. War cool. Reichsrevolver. Kucken ech ob ech hei domat ei gekillt kréien. Kleng Challenge. Ha, ech krut souguer een. Fita, ech hätt eng Atombomm hei kënnte kréien. Ech mech sou rosen. Da läit, kuck, kuck, dat ass dat wat ech jo soen, da leien se do wéi kleng Krätschen. Kuck, dat ass, dat ass, firwat si mir hei agespäert? Ka mer een dat soen? A firwat huet de Feind all Positioune? Verarscht Dir mech grad hei oder? Ja, ey, nee, dat do, dat ass wierklech Schäiss, wat se hei grad opféieren. En ale Schäiss Grad hei. respawned ginn, da trefft iergend eng Bomm mech. Jo, déi ganzen Zäit ass dat scho sou. Dat ass well eis Teammates déck Krätsche sinn. Kuck, si hunn A an C gläichzäiteg an. Féck dech, verarsch mech dach net. An du lei net sou wéi schwul do, Mann. So, den ass. Kuck, kuck, da leien do wéi sou kleng PDen, dat ass dach net normal. Eis Leit, déi spille wéi Krätschen. Ech weess net, ech weess net wat se maachen. Defeat. Ech hunn 8 Eroberungen, 8! Plus eng. Ja, ech hu just eng. Ja. Jo, du mu also hei bei Herrschaft muss de anhuelen. Dat ass de Sënn vun dem Mhm. Spill. Do hate mer, och wou ech mäi Clan hat, do hate mer ëmmer 3 an 3. 3 Stéck hunn ageholl an 3 Stéck hunn alles wechgerotzt, wat nëmmen do war. Ah. Dat huet och gutt geklappt. Jo, mir hunn alles gewonn. Waren selte Partie wou mer verluer hunn. Ah mee dat ass wann wann d'Leit sech kennen. Wann d'Leit sech net kennen, weess de, wann s de hei mat 4 Randoms spills a mir zwee zesummen, da kanns de du kanns näischt erwaarden. Dass si spille wéi si et fir richteg halen a mir spille wéi mir et fir richteg halen an dat Ja. kann net klappen. Voilà. Hei ech setzen eng Ronn aus, ech botze just séier meng Shisha. Okay. Ech bleiwen nach drop an alles. Ähm, ja, du, du muss just äh, eng Kéier rauskommen, dann spills du einfach eng alleng. Oder war ech im Gaang ze iwwerleen, ech ech hu bësse Bock Counter Strike ze zocken, ech mengen ech maachen dat. Kanns de och maachen. Ja. Ech botze lo just meng Shisha, well mäin Cousin dee kënnt elo an Mä dann. spills souwisou gläich Resident Evil 7 mat him. Genau. Mee wéi spillt dir eng Coop mateneen oder wéi? Nee, nee, hie spillt an ech sinn um Stream. Ah ok. Voilà. Ma ech mengen d'Spill hei aus. Ja, ça c'est comme vous voulez, ça c'est comme vous voulez. Ma ja, wéi gesot, Zuschauer hat ech keng, net wierklech. Am Nee. Ufank wou s de, am Ufank waren der e puer beienee erakomm, da sinn se erëm gaang. Jo, bei mir war een dran, mee deen wollt net mat mir schwätzen. Nee. Mee wéi gesot, sollt een de Video am Nachhinein kucken, wann der Loscht hutt, abonnéieren a liken. Alken, wéi nennt de Metzplay dat? Alken. Abo, Alken, ah jo, Abo, L, kommentéieren, liken ja, an a genau. kommentéieren. Abo, liken a Alken. kommentéieren. Alkt mech. Allez, Voilà. bis dann. Ciao.